80 ka rin akong daway gagayem ken nakabsat ket at dati nga mismo dito'y barangay 51A ng Alisan iti siyudad ti Lawag. Kal sa makita yo mga kaibigan dito'y adda iti likodan tayo ket adda dagiti heavy equipments nga dagitoy gagayem ken nakabsat ket madamang kutkut-kot ken madamang giplas-plastar para iti mapaspas ang asangan apan nakaipatakder ti maysa adakkel amol iti siyudad ti Lawag. No malagip tayo gagayem ken kabsat ket itay kalabes nga pinakisarsarita dagiti kamkameng ti media ken ni Mayor Michael Marcos Kion ket pinasikendad na itay kalabes nga iti kabiitan na panawen ket maipatakderen iti dakkel amol iti karaytoy nga lugar. Gagayem ken kabsat isot gapuna nga adamet dagitay lumugar ken dagiti agnana ed iti siyudad ti Lawag very excited gapuana na daytoy nakabaybayagen nga ambisyon ken nakabaybayagen nga maplan-plano itay kalabes at tawtawen mga kaibigan ket marugrugyanen may patakder ti maysa amol iti siyudad ti Lawag mga ka-JCQ. 80 pinagturong ti JCQ Online TV Channel News 80 lugar apakay patakderan ti SM Mall iti siyudad ti Lawag ket nakita tayo dagiti heavy equipments amang daldalos iti lawlaw dagiti pakaimuntaran dagiti aramatan ti construction company para iti pan nakaipatakder ti nabayagen nga urayan dagiti taga siyudad ti Lawag pakairamanan dagiti kaprobinsyaan iti Ilocos Norte ti pan nakaipatakder ti SM Mall. Iti panakisarsarita ti news team karagiti nadanon tayo iti site ket kinumpirmaran da at ti construction company amang obra wenno mangipatakder ti SM Mall iti siyudad ti Lawag ket naggapuda pay dagitoy iti Tarlac ken Pampanga. Makita ken marik na maragsakan dagiti tattao nga anda iti asidad ti site gapuanan na kunada ket iti kabitan a panawen ket umadunto dagiti mabalin a pagobraan dagiti umili ti Lawag ti Ilocos Norte ken karagiti kabangibang a lugar iti umamyanan na paset ti Pagilian. Itay kalabes a panikisarsarita dagiti kameng ti media ken ni Mayor Michael Marcos Kion ket kinumpirmaran na nga iti kabitan na panawen ket marugyanen a maipatakder ti SM Mall iti siyudad ti Lawag partikular iti barangay 51A ng Alisan. Well, you know, we've been in negotiation with SM for some time now. As you know, they're planning on putting up an SM mall at Nangalisan. Okay, so we're working everything out with them, and I think the projected breaking of ground and beginning of the construction is April. So malapit na. Okay, so we're working everything out with them. Okay, thank you. Bye bye. Yes. Yes. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.